Tua kha, nidang a active mahmah hi a, life member leh hi. 54th Siamsin Pawlpi Imphal Block Annual Conference and Award Distribution cum Presidential Election 2013 a Chief Guest zahtakhuai Pu T. Manga Vaiphei, MLA, Honorable MLA, Henglep Assembly Constituency and Chairman, Manipur Tribals Development Corporation. Zahtakhuai Pi Rovi, IFS, Guest of Honor. Zahtakhuai Pu Tangval V. Ginkhenpau, President, Siamsin Pawlpi, Imphal Block, leh Imphal Block Siamsin Pawlpi member tengteng. Award mute tengteng leh tuni a hiai Siamsin Pawl khawmpi sim a hong hoh nu leh pa, u leh nau, kuapeuhmah leh press lam hon sai, electronic media kuapeuhmahte, tuzingin na lak uah hiai khawmpi nuamtak zang dia ka hong din theih hi hampha ka kisa a, kipahhuai ka sa a, a masa in a kipahthu ka hon gen ahi. Siamsin Pawl Toupa'n thupi takin a hon tawisang a, masawnna thupi in ka thei a. Kou lawi khawng nidang lai a Siamsin Pawl ana lunglut mahmah, ana kihaichilh, Siamsin Pawl chih gen chiang phot a zang phur a kiphur mai hon mute khawng ka muh chiangin thupi ka sa a, na future uh hi bright ka sa a, All India level ah leng compete pha na hi kou ua, huaiziakin ka hon suang a, ka hon kitheihsak theihpih a. Na hoih taktak mu, award mute khawng i hong om zungzung a, hiaite hi Toupa i Pathian vualzawlna hi chih mangngilh kei le. Huai na theihsiamna mun neu kha hon gen leng la, kou ka background bang, kou khawng pian tungin hi puan nem a, naungek tuam dang leng omlou, i nute'n a tualpuan gat hambe bu khawng a hon tuam uh. I eksiak nang khawng bang leng ui lei hi ve, ui in khai tawl liak hi'n chin, huchi khop a mawl leh haksa, pheikhok bu di leng lou, slipper bang leng lianpi i phak tan a leng kimu zou lou lai. I muh hun a chu ki tleirawl mahmah ta. Khe vuak a kipai, i khe bang kha phalbi chiang bang tak hei hoi. A damdawi di la omlou, far nai kong ki, a kha, kitat in chin. Huchia gam nuai a hoh lou theilou, singsa lim khong a tat tam huaite bang i khe kikal khong na sut chiang a kha, kikap hoih mai zel ahi a. Huaite dinmun ka et in a, tuni in hiai naupang neu kha kha fel taktak award mark sang pipi mu a hong thang lian ua, Gold with silver spoon i chi hia bang ahia. Na, pheikhok la problem omlou, puanak la problem omlou, chia kha nu leh pa'n hon enkol tou a, nu leh pa thumang takin na hong khang lian ua, hichi in a, suan tham a na hong om uh hi, tu zing in hi Siamsin Pawl member tengteng hi ka hon deihsak in, ka hon kipahpih in, ka hon suang mahmah hi chih hi. Huai tampi i gen khol kei dia, Siamsin Pawl masawn dan hi ka na sui, ka na sui te sek a. Khuali khazin a, Shillong tlang ah te, Siamsin Pawl member muanhuai taktak muh dia om ua, Shillong ah te, Guwahati ah te, Calcutta te, Bangalore ah te, ka vak lamlam ahi, kei, zinzin te sek khat ka hih ziakin kha, huchi ta, Siamsin Pawl member muanhuai taktak, laisiam taktak, sepna hoih taktak mu khawm khawm chiangin hi, kipahhuai ka sa a, kong ngaihtuah sa chiang kei zong dong bang a ut thei zomah thok sek a, hiaite tengteng ziakin hi Pathian kiang ah i kipahthu bang ka gen sek a. Siamsin Pawl member khat, New Lamka te, huai mun a computer lam a sem khawm a kithuah kha ua, aman a nupi ana nei thak liklek a, nupi sapte hi a, Japan pau a siam mahmah a, bazar khawng a vakpih a, chin thanuam khawm a sa mahmah ua. Huaiziakin i vakna lam leh i ngapna lam lam a Siamsin Pawl member te masawn taktak a muh chiangin hi nuam ka sa a, kipahhuai ka sak thu, tu hiam paikhawmte tengteng zak ding nuam gen a, kon thuchah ut, kon fuih utna khenkhat point tamlou kon gen zual di. Huai chu, a masapen in a Pathian lalgam leh a diktatna hon zong chiat un la. Pathian lalgam leh a diktatna hon zong teitei. Pathian theilou in zaw, koi gam, koi gam a hoh leh tel leng, huai deihhuai lou ahi chih hi ka hon gen masa hen la. A nihna ding a, Pathian lau un la, a lampi tawn leute, na sep gim gah uh mu ding ahi, Sam gel ah ka kigen chia, Toupa lau peuhmahte nuam a sa ua, lampi tawnte'n chi kha. Huaiziakin lai na sim a na tawl mahmah a, ihmut hoih leh mulou khopin, mit ek kai liai luai in, ihmut suak leh leng, tui a chohtol khawng a, tui koih a huai sik kawm a, lusuk ut leh leng, mahni kihih thak a, kong a exercise kong a zual a, zat sim uh, tawl tak a na sep uh kha. Lohsam thei mawk ei ve. Sepna leh mu zou lou. Lungkham tak a om thei. Himahleh leng, Toupa lau peuhmah, Pathian na lauhna ua, a lampi na zuihna leh, na sep gim gah uh mu ngeingei ding leh, Toupa a thudiam a tai sek ei a, a hih tangtung sek ei chih hi chiang takin ka thei a. Pilna uh leh proverb a kimu bangin a, Pathian lau lechin huai chu pilna bul ahi. Hong pilna ding ahi chih hi, ka hon chah ut bawk a. A lina ding a, diktatna leh kuhkalna hon len tinten un chih hi ka hon chah ut a. Diklou tak a hih hi leitung ah a tam lua mahmah a, a tam lua. Chi'n hi huai ka mi gen ngaihna leng om kei. Ai mi na hihna uh ka bang a chi sam ua, a lohching deuh leh chih di hilou ahi. Ka bial buang khop in lang mah le uh leng, pak lun tak bangin lang mah le uh leng, en nawn nawn sawt kidaih lou in a, a mang nawn ahi. A taktak ahi huaiziakin a, diktat leh kuhkal tak in, diktatnate, kuhkalnate hon len tinten un chih hi ka hon sa ut tak a. A ngana dingin a, hat tak leh hangsan takin hong om un. Lau di a om kei a, diktatna Pathian na zahtak a ahih leh, ocean, tuifinriat a te, lawng a te, khosa ngei ta, himahleh tlang sip ah, Tenzing Norgay te khong toh, Mount Everest zong masa pen Tenzing Norgay te khong toh, vuk tung a mi bangzah hiam va khosa ta ka hi a. India gam hi a khang tam te laka khat chu ka hi pha khol kei mai thei hi leh, tun bang te chu, bang a, nek leh tak bang leh, mi a leh pha om va te ta i ziakin. Bang hiam chi a, mahni vual ban lou dia kikoih mot dia hi kei di a. All India level ai hi, hat tak leh hangsan tak in om phot leu te, huan hi Toupa malsawmna bang hi chih hi ka gen nuam a, himahleh leng i theih di, theih di chu, la in bangchi na gen a, i chih leh kha, douna hatte zoh hi tuan lou, taina ginte zou tuan lou, midikte leh muanhuaite adin zoh ngai tuan lou. Taka om in, muanhuai taka om in, hong khosa tou un la, Pathian lau un la, huchiin a, lohchinna hi i gin sang a, Toupa'n hon pe ut ei ve. A thu zui peuhmah leh, ei hi di dawm sawma khatte bangbang hiam, i sum muh apat in pe leh, aman hi nemsip a liam zoihzoih a koih nang bit pindan leng kidaih lou khop a hon pe ut pa Pathian kha, i Pathian hi mawk in chin, i pau a hausa e, huaiziakin, unaute, masawn tou zel di in a, Toupa'n a siamsin pawl hi hon vualzawl zel hen, ka kipak e.